Bonsoir tout le monde. Je suis très heureuse d'être là pour lire mes poèmes en complicité avec Estelle Meyer, avec laquelle j'ai travaillé ces 2 jours derniers. C'était magnifique. Et j'espère qu'on pourra partager avec notre complicité un moment d'émotion et un moment aussi de lecture sur des mots qui nous sont chers et en toute intimité. Pour commencer, je vais vous lire un texte de Mansour al-Hallaj, qui est un poète mystique errant du Xe siècle, parce que moi je m'inspire toujours de cette poésie mystique qui vient de très loin. Et c'est l'ivresse, puis le dégrisement, puis le désir et l'approche, puis la jonction, puis la joie. Et c'est l'étreinte, puis la détente, puis la disparition, puis la séparation, puis l'union, puis la calcination. Lointain et si proche. Elle regarde sa peau, ses yeux. Elle questionne sa main, sa bouche. Imprime en elle les temps immémoriaux, quand la bougie était allumée, témoin et campagne. La plaie reste lointaine ce soir. C'est la nuit d'amour qui chasse les démons, tait la tempête et ravive la flamme. La plaie oublie la douleur. Elle écoute le souffle envahir sa chair, boit sa sueur, caresse son âme, tâte le temps qui s'éloigne d'eux. Lui se bat, se débat et s'apaise. Elle regarde le monde se fixer à des murs. Elle crie, gémit, s'effondre et s'éloigne. Irréels, ses yeux cherchent l'obscurité. Les quêtes se multiplient et s'éteignent. Encore une fois, tout se referme. Comment peut-elle aimer lorsqu'elle n'a pris qu'à mourir? Plus tard, elle se réveille de l'oubli. Son corps s'imprime de ses songes. Ses sens se plaignent de son départ. Le temps revient captif. Dans l'arène qu'elle a construite, elle ignore sa prison. Ses ancêtres lui chuchotent le carrefour de la déraison. Absente ses terres, il pense l'aimer. Il ajoute aux mots sa douceur et s'en va refleurir ailleurs, là où le temps appartient aux gens. En elle continuent les chants de l'adieu, comme si les départs ne finissaient jamais. Ses frissons se prolongent dans la nuit silencieuse. L'avenir ne compte plus, le présent le tue. Elle regarde les dunes immenses. L'ocre de l'océan de sable transforme le monde. Elle aime ces temps qui s'égrènent et ces terres qui lui parlent. Elle s'allonge le temps d'un soupir, fomente une stratégie pour comprendre. Son histoire ne lui appartient plus, elle entre dans l'éternité des hommes. Sur le sens magique qu'elle donne aux mots, elle réinvente sa colère, sa fureur, ses sanglots. La tempête fait rage dans son âme fébrile. Lui boit ses larmes et laisse le vent l'envahir. La parcelle dédiée au Père disparaît. Soudain, sur son corps apparaît un chemin. Le destin se mêle et la maison s'engloutit. Tout se fissure, les murs, les âmes, l'avenir. Comme un obus qui explose, la terre retourne à la terre. Le ciel boit la mer. Et l'univers s'allume à nouveau. Un jour devant la lune, j'attendais que mon cœur s'envole loin du monde, loin de toi. Il tomba comme une goyave rouge et pleura des mélopées.
le son du corps qui a froid, qui a peur. Ah, le son du corps qui a froid, qui a peur. Le sang du cerf de vin bleu et jeta son long museau pâle contre toi, contre moi. Et mon âme t'attend sous le sable qu'a déposé le temps. L'araignée te piqua et fit le long de toi une toile ourlée d'ailes pour t'en mitoufler des voiles, des mariés d'antan. Et mon âme t'attend sous le sable qu'a déposé le temps. Le son du corps qui a froid, qui a peur. Ah, le son du corps qui a froid, qui a peur. En cet instant, la moiteur de la terre fixe leur corps sur le parchemin de l'amour. Les complaintes de l'eau parviennent à leur fusion comme un tissu transparent qui enveloppe leur sens. Là-bas, sur les terres lointaines, les échos d'une guerre interpellent leur exil. Imaginaires, les amants enlacent leur destin. L'éternité se fixe entre leurs corps séparés. Au détour d'une caresse factice se tient l'éblouissement d'un ciel sans étoiles, d'un regard échouant sur le flanc de la terre. De retour à la moiteur, les pluies chaudes massent leurs douleurs répétitives. Bonheur virtuel ou rupture tactile. Les amants imaginaires arrachent leur corps à l'éternité pour fuir leur avenir. Tout commence avec les éclats du feu. Nos corps présents à nous, nous présents au monde. Sans identité, sans langue, sans pays. Le temps d'une main caressante a suffi à éveiller le doute, le tourment, le silence. Le retour vers la nuit se fait. La douleur somnambule dévie leurs rêves. Les lumières nocturnes ont quitté le sommeil. L'autre fois, celle qui accompagne le chant de l'identité. La mère a vu arriver ses soupçons. La peur morbide le laisse dormir ce soir. Tout est là. Les histoires se chevauchent, mais ne se touchent plus. Les paroles se posent avec nonchalance. Les corps meurtris ne les absorbent plus. Tout paraît possible. Le futur, l'amour, la mort, la postérité. Tout paraît infranchissable. Le futur, l'amour, la mort, l'éternité. La caresse se poursuit brève et silencieuse, aphone et tendre. Sans halètement, sans respiration, les corps ne se parlent pas. Ils se comprennent dans la nuit, dans la lenteur des sens. À chaque sursaut pointe le désir, comme le souvenir d'un premier baiser. Baiser prisonnier, instant, sursis, évasion.
De nouveau la nuit s'éloigne. Dans le pays qui a vu naître son identité, somnambule éveil, elle attend son réveil, absent corps à corps, présent au monde silencieux. J'avais appris à aimer tard dans la nuit. Je tenais sa main pour lui montrer, dans l'obscurité de son flanc était inscrit l'alphabet de la peur. Je déchiffre la langue de la résistance, la seule langue présente de l'identité. Je me réveille. La mer m'appelle, respire nos souffles. La montagne naïve entend nos pas. Les ombres habitent chaque instant. Dans le tourbillon de ce monde silencieux, vient à moi la possible effraction de l'identité. Le vacarme ne signifie plus rien, car les langues se parlent en chœur. Évasion d'instant sans suite, effraction du désir. Sous un ciel sans lumière, ma maison écoute les silences. Ne dit-on pas que l'important, c'est le chemin? Les chemins se croisent indéfiniment, mais ne se touchent pas. Ils s'effleurent, s'ignorent. Comment apprendre à les regarder s'en aller? Comment apprendre un nouveau langage? Comment reconnaître leur corps? Ils sont si nombreux. Voilà le sens du chemin. Le but n'apparaît pas, il n'existe pas. Et s'il existait, il n'apparaîtrait pas. Nos corps reviennent à nous. Le moment de regarder son chemin approche. Nos corps ne s'effleurent pas, ils se connaissent. Leurs chemins se croisent, mais ne se touchent pas. Malentendu face à l'éternel. Le silence sème la confusion. Le vacarme engloutit l'amour. Entre deux, le lien se tisse. Il la regarde à présent, sans la voir. Elle existe comme un mirage, lointain et mystérieux. Pourtant son corps est là, présent à l'amour. Sur elle est inscrit le chemin sans but, le chemin de la tendresse en devenir. Pourra-t-il l'aimer? Pourra-t-il voir son corps présent à l'amour? À chaque pas, le chemin s'allonge. Épreuve répétée grâce à sa douce présence. Chaque mot détourne le sens. Tout se poursuit dans la nuit d'amour. Les sons arrivent de loin. Pas de douleur ce soir. Juste le tourment et le chemin. Je resterai éveillée jusqu'à l'aube. Je protégerai ton sommeil. Des bruits nocturnes. J'éloignerai la guerre et l'identité. Je construirai les fragments de la maison. Pour étaler des feuilles de poésie. Je laisserai l'automne s'absenter de nos vies. J'attendrai le printemps pour planter un acacia. Encore un pour son ombre et son bois. Je laisserai la maison nous protéger des nuits froides. Le ciel nous attendra, je le sais, il attend toujours. Je regarderai la guerre et l'identité. J'inventerai la nouvelle langue de la civilisation. Celle qui va éloigner les conquérants. J'inventerai de nouvelles syllabes pour un chant épique. Je laisserai le bois craquer toute la nuit. Il réchauffera nos pensées, je le sais ce soir. Je t'apprendrai ce que tu ne sais pas de moi. Je te regarderai sans la guerre ni l'identité. Juste à travers le nouveau langage des nuits. Nous entrerons tous deux dans l'ère des éternités. Car nous n'avons pas pris le temps d'exister ici. Car nous n'avons pas pris le temps d'exister ici. Maintenant, le matin se lève. Elle regarde l'eau couler de la rigole. Par sa fenêtre, elle voit tout, même l'eau qui ne coule pas dans le désert. Il ressemble à leur époque, aux chemins multiples, sans identité. La figure de l'être apparaît, douce et poétique. Si la guerre se termine, pourras-tu me dire le poème et l'identité? Pourras-tu écrire le poème et décrire le silence? Si la guerre se termine, pourras-tu exister avec ou sans l'identité? La figure de l'être disparaît, faible et hésitante, hurlante de désir.
La guerre est toujours finissante, toujours elle se poursuit au nœud, toujours il tente de la repousser. Mais ils ne sont pas seuls. Qui fait la guerre? Qui la fabrique? Qui a peur de l'amour? Tout se décompose, se recompose autour du corps. Le corps hurle de douleur parce que le corps brûle d'amour parce que le corps tue l'identité qui se trouve dans le corps. Tu n'en finis pas de me surprendre. Je t'aime de l'infini amour qui habite mon corps. Je t'aime de l'infinie douleur qui sort de mon corps. Je t'aime comme l'identité finissante. Je t'aime comme... Mais tu refuses de me surprendre. Tu refuses l'absence de la guerre et de l'identité. Elle te manquerait. Que ferais-tu alors de toutes les armes que tu caches dans ton corps? Que feras-tu de la haine, de l'identité? Avec quelle langue pourras-tu parler à tes ancêtres? Il t'en faut une, n'est-ce pas? Dis-moi que ce ne sera pas celle de la guerre et de l'identité. Miam biramku shekareamku tofangemanku lelijam tofangemanku bolaye poshti ashera koshti barune ashelelijam chasmisiya Je ne savais pas interroger la rue. Je ne savais pas parler aux passants. Je ne savais pas les changements avant de te voir, avant de voir ta rue, avant de te voir marcher avec les autres passants. Je ne savais pas tes changements. Je sillonne le crépuscule, je simule l'aveuglement. Je m'attarde sur l'effleurement de ta main. J'apprends à décrypter ton corps blessé. J'apprends l'odeur et l'instinct, car je ne sais plus penser. Je ne sais plus où est mon crépuscule. Je ne me rappelle plus qui a appelé à la guerre. Je ne sais pas qui a tiré en premier. Le corps figé au sol devient absent. Absent à tous, même à lui-même. Il entre dans l'amnésie des témoins. Chaque instant affecte l'absence de mémoire. Chaque silence fait remonter la présence du corps. Je ne te dirai plus à quoi ressemble le crépuscule. Je ne te dirai plus le crépuscule avant la disparition, avant le corps de la déraison, avant le chemin qui mène vers la guerre. J'affiche le silence comme une nouvelle religion. Je deviens adepte des vers empruntés à l'hérésie. J'interroge de nouveau la rue, la guerre, le corps.
Je cherche avec ma lanterne allumée le sens, le silence, la mort, le départ, les tragédies qui traversent la vie des hommes depuis si longtemps. Le langage de l'impossible prend le dessus. Le chant devient le lieu de la communauté, car la poésie est le seul langage possible, car la poésie ose défier les impossibles mots. Je ne figure pas sur ces vers silencieux, car mon silence provient des blessures éternelles, celles avec lesquelles les hommes apprennent à marcher. Ils marchent sans bruit. Tel le volcan, tout rejaillit. J'entends le son des ombres qui apparaissent, j'entends leurs pas dans la nuit silencieuse. La nuit verse ses dernières lumières. Tu m'attends sur l'autre versant de mon crépuscule, celui que j'ai oublié de regarder un jour pour avoir choisi l'aveuglement, un jour pour refaire le chemin de l'amour, un jour pour réapprendre à parler au corps. Je cherche, tel un aveugle, l'impossible amour, je cherche la poésie, le silence, le départ, je cherche l'accord éternel des sens. Je devine dans tes refus le chemin lent qui reste à parcourir. Je devine le temps de tous les retours. Chaque retour est un renoncement. Je revois sans le vouloir le retour de la guerre, celle qui continue à détruire le quotidien des hommes, celle qui chemine insidieusement en nous. Sur les chemins, les bitumes, les pavés, gisent des êtres qui souffrent de l'absence, des êtres que nos terres ne contiennent plus. La mer du milieu les absorbe, les happe, les rejette sur les rivages incertains, dans l'autre continent, sans amour, sans sépulture. Je ne figure plus sur tes géographies. Je ne sais plus à quelle stratégie tu obéis. J'avoue ma fuite, mon évasion, mon recommencement. L'être ne sait plus quelle langue parler. Les oiseaux quittent la terre et s'envolent très haut, loin de la terre. À présent, je me réveille avec le soleil. Je me couche lors de son départ. Dans la nuit, je cultive les histoires, celles que mes ancêtres ne m'ont pas racontées. Proche des murs de la maison, tout près des silences nocturnes, j'entrevois en fragments les histoires des miens, humains, d'une humanité vacillante, hésitante, muette. La dire, la décrire, c'est déjà la trahir, l'abandonner. Loin des murs de la maison, tout près des bavardages de nos histoires falsifiées, se tiennent des vérités. J'ai oublié de les apprendre. Sur les routes, j'espérais perdre le chemin pour tenter de me retrouver avant l'histoire, avant les dunes qui se déplacent, avant la quête et la déraison. Maintenant, chacun de mes pas s'efface. Rien ne s'imprime sur cette terre nomade. Voici les temps des silences revenus qui couvrent les impossibles mots. Proche des murs de ma maison, tout près des silences nocturnes, j'effiloche le chapelet des temps anciens, lorsque la nuit secouait nos certitudes et l'aube douloureuse arrivait sans étoiles. Le sable fragile sous mes pas m'éloigne des lumières artificielles, me montre un chemin inconnu. Je ne peux le voir ce soir. Loin des murs de ma maison, perdu dans l'immense pays, le pays lui-même ne s'arrête plus. Il s'étend là où les êtres nomades perdent le chemin depuis d'antan. Je ferme les yeux pour sentir la chaleur de la terre, telle qu'elle était avant l'histoire, avant les dunes qui se déplacent, avant la quête et la déraison. Proche des murs de la maison, tout près des silences nocturnes, je retourne à la terre ocre et sablonneuse. Je cultive la langue du présent.
et j'attends le lever du nouveau soleil. Duérmete, niño, duerme. Duerme, mi alma. Duérmete, lucerito. Duerme, mi alma. Duérmete, niña, duerme. Duerme, mi alma. Duérmete, lucerito. Duerme, mi alma. Hier, j'ai regardé ses rides une à une. J'ai dévisagé le sillon de son âme pour dérouler le fil des ans qui ont tiré tant d'histoires sur sa peau. Hier, je me suis approchée de sa demeure, frêle et éphémère, gardant les traces de sa vie nomade, terre meuble qui se déplace avec ses pas. Hier, je me suis approchée de son oasis. Son dromadaire m'accueille larmoyant, face à la dune, l'unique dune. Il veille sur les rides de l'ermite. Il enfile ses poèmes un à un pour canter le désert. Il dit que les poèmes ne lui appartiennent pas. Le vent lui a offert les vers et la tempête la mémoire pour les garder. Maintenant, c'est l'heure du thé. Le bois brûle. C'est le moment de se souvenir du sens des vents. Les plus belles histoires sont celles où les êtres s'aiment dans le dénuement. Et les plus cruelles sont celles où les êtres se font la guerre dans l'opulence. Hier, j'ai regardé ces rides une à une. J'ai dévisagé les sillons de son âme pour dérouler le fil des ans qui ont tissé tant d'histoires sur sa peau. Duérmete, niño, duerme. Duerme, mi alma. Duérmete, lucerito. Ah, le monde. Tout commence par un sentiment de fausse paix. Aussi par une assignation à prendre part à une danse macabre qu'ils ont orchestrée. Il y a tant d'impuissances qui viennent s'installer lentement, s'insinuant dans toutes nos gesticulations. Pourtant, il sera encore temps de sortir du bunker mental dans lequel nous nous sommes cachés tant d'années. Quel poids, Dans quelle démesure sommes-nous? dans quelle peur, Quel égarement? comment sortir? Pourquoi en sortir? Avons-nous peur du vacarme dévastateur? Avons-nous peur de nos souvenirs incompris? Le silence est-il plus puissant qu'hier? Les rues sont-elles fermées aux passants ordinaires? Son regard s'est-il posé sur la nuque de sa bien-aimée une dernière fois? Aujourd'hui, a-t-elle mangé en cachette? Et le sommeil, où est-il? Le vacarme a-t-il englouti la nuit? Le mur a-t-il supporté les rafales? A-t-elle entendu des cris déchirants dans la nuit sans pouvoir agir? A-t-elle écouté les récits entachés de sang de ses amis sans réagir?
A-t-elle préparé les œufs brouillés et la salade de tomates pour accompagner le vin? Sa main a-t-elle effleuré les cheveux de l'enfant endormi? S'est-elle réveillée le matin sans avoir pu dormir? A-t-elle pu traverser la rue sans avoir peur? A-t-elle regardé par la fenêtre avant de sortir? Reste-t-il des fenêtres pour regarder la nuit s'épuiser avant l'aube? A-t-elle réveillé tout le monde avant de partir? Le ciel est-il plus bleu ce matin? Le vent a eu le souffle coupé. Est-il exclu de ce monde? La place des martyrs est enchaînée, murée, défigurée. Qu'en pensent les morts? La nuit porte ses mots, ses silences, son absence, sa noirceur. L'insondable. La fumée de la cigarette consume-t-elle ses rêves? La terre a-t-elle bougé dans la nuit? La terre tremble-t-elle pour respirer ou juste pour libérer son grondement, son cri de douleur? Le pire est-il de voir une plaque se séparer de la terre Ou bien de voir la terre se délester de toutes ses plaques? L'intérêt est de vérifier si le monde s'insinue en nous librement et d'entrevoir tous les chemins. Les oiseaux se sont-ils cachés en entendant le grondement? Les voisins sont sortis consumer leur peur. Lit déserté après le grondement. La terre a bougé encore. Les corps et les esprits attendent. La terre a bougé au fond de chacun. Le temps tellurique s'appesantit. L'inquiétude se prolonge. La nuit est courte mais silencieuse. Elle est longue mais pas reposante. Les feuilles sont tombées du cahier miteux et les mots se sont déteints dans les eaux troubles des gouttières. Fêlures, fissures, fractures. Que laissent passer dans le monde les incidents de l'âme? Que signifie l'oubli, la mémoire, l'amnésie, le souvenir, quand la guerre vient effacer la moindre trace, le moindre pas, le moindre recommencement? Comment définir la marginalité lorsque le cœur des choses humaines est lui-même exclu? Comment décrire la marginalité cernée par les prédateurs, qui eux-mêmes tournent le dos à toute possibilité de retrouvailles? La concentration du mal comme le délitement du bien, l'un et l'autre, dans le marécage et l'insolence. Il y a donc putréfaction et vie. Oui, c'est monstrueux, c'est parmi nous, c'est en nous, c'est l'existence, l'indicible. Mais la nuit, belle et étoilée, finit toujours par laisser la place au jour. Comme le jour le plus brimeux, et Maussade se lève et s'évanouit pour laisser la nuit défaire toutes les nuances. Comme le vent qui caresse le feuillage d'un chêne millénaire, prospère et abondant, chaque mouvement fait remonter une musique ancestrale. C'est le langage de la rencontre, de la fusion. Est-ce que les arbres le savent? Est-ce que le vent le veut? Dépouillée de tout, la conscience fit éruption. Elle doit refuser la guerre. Peut-il y avoir conquête sans destruction? Doit-on accepter la destruction? À quand la fin de la guerre? La fin des réfugiés, des frontières, des déportés, des lieux de rétention, des déplacés. À quand la fin des fugitifs, des répressions, des assassinats politiques, des exclusions, des démocraties colonisatrices, des sauveurs du monde qui laissent derrière eux désolation et goût de fin du monde? À quand la conscience des mouvements des vents qui peuvent balayer les dominations? À quand le doux bruit des feuillages qui nous laisse raconter les noms des fleurs? Avons-nous besoin d'un adversaire pour exister, pour nous définir? Avons-nous besoin d'un ennemi pour nous exterminer? Pourquoi faudrait-il nous définir contre toute chose? Pourquoi avons-nous oublié de regarder les toutes petites choses? La peur. Cette chose insondable, irrationnelle, fugace, poignante. La peur accompagne toute procession, car demain ressemble à l'incertain. Elle est nichée dans la poitrine, dans la tête, dans l'âme, dans le ventre, dans les tripes, dans la conscience, dans l'enfance, dans l'histoire. dans les maisons. Peur de quoi? Peur de qui?
À quel moment la peur s'insinue-t-elle dans nos vies? À quel moment s'installe-t-elle entre nous et le reste du monde? À quel moment devient-elle le filtre par lequel nous voyons le monde? À quel moment nous empêche-t-elle de penser, de bouger, d'agir? La seule guerre utile est celle qu'on doit faire à la peur. Les silences multiples suffisent à nous enfermer dans les sentiers de la mort. Et les mots en jaillissement permanent sont inaudibles en ce matin d'automne. Et l'oubli. Et la réconciliation. Et le pardon. L'oubli est-il enchevêtré au silence? À force de silence, l'oubli s'installe-t-il? Comment rompre le silence et convoquer le contre-oubli? Comment faire remonter à nos lèvres tous les mots silencieux enterrés depuis tant d'années? Tenter de faire l'éloge de l'oubli, elle se retrouve à aimer le silence. Ce matin-là, elle cuisine une soupe, un rôti, un dessert et un départ certain. Un aller sans retour. Une ligne droite qui conduit à la disparition d'un espace. À chaque drame se cheville la disparition d'un corps et d'un espace. Cet espace perdu est-il remplacé par l'oubli? Ce corps disparu, a-t-il provoqué le silence éternel? Le silence viendrait de loin, très loin, du lieu des aïeux méconnus. Et l'oubli devient un refuge, une maison dans laquelle on se cachera pour mieux mourir. Les souvenirs sont toujours l'expression de notre trahison. Rien ne peut désormais ressembler à ce temps figé dans un ciel jaune et poussiéreux. La colère nous met à l'abri de quoi? L'indignation atténue-t-elle notre colère? Comment brutalement peut se créer une scénographie des mots entendus, écoutés, sans ressassement, sans le jaillissement d'une douleur destructrice? Nous n'avons pas encore construit une scénographie de la parole face à ceux qui avaient mis à exécution un scénario de l'horreur, le scénario de la décapitation. Nous n'avons pas encore déroulé le parchemin de nos histoires non écrites face à ceux qui ont érigé les plaques commémoratives destinées à un oubli éternel. Nous n'avons pas encore exhumé des décombres nos mémoires douloureuses face à ceux qui ont déjà décrété l'impossible réconciliation. Sans pardon, sans regret, sans repentance. Tout se passe à l'endroit précis où se pose délicatement l'aile d'un moineau. Moineau qui, lui, connaît si bien l'envol et la liberté. Cette chose délicate, sensible. De l'infime poésie qui explose comme le terrible des volcans. Car le moment est venu. Plus rien ne peut retarder l'éruption. Puisque nous sommes des étoiles, puisque nous chantons, puisque par notre lumière nous chantons, puisque nous sommes oiseaux de feu, puisque nous déployons nos ailes dans le ciel, notre lumière est une voie, nous traçons un chemin pour l'âme, pour le voyage qu'elle accomplit.